Sissejuhatus juba kõlas tänasele loole ka, et me oleme poole aasta jooksul erinevaid variante, erinevaid nüansse auto ostu puhul siin vaaginud ja inimestele tutvustanud. Tegelikult siin samas Tartu maanteel ja südalinnas Bigbankil on omad võimalused ja ma mäletan, et mõni aeg tagasi oli ka suurem kampaania selle kohta, et tutvustasite inimestele alternatiivvõimalust mitte nüüd minna oma kodupanka. Et see auto soetamine teie kaudu on täitsa võimalik. Täpselt nii, vastab tõele, et Bigbanki autolaen ongi siis tegelikult toode, mis on mõeldud kõikvõimalike mootorsõidukite soetamiseks. Et täpselt mitte ei ole ta ainult siis autode soetamiseks, vaid täiesti vabalt võib ka soetada ATV, mootorratta või mis tahes muu liikluses osaleva sõiduki. Ja võib-olla mille poolest see Bigbanki autolaen tavaliisingust eristub, kõige suurem võib-olla vahe ongi see, et Bigbanki autolaenuga võib osta mis tahes vanuses sõiduki. Et liisinguga on siis teatavasti teatavad piirangud selles osas, et see siis ongi võib-olla selline kõige suurem erinevus. Autolaen versus liising, et mis see ikkagi see põhipunkt on, et mida veel inimene võiks mõelda, et auto vanus tõepoolest, aga on teil siis midagi sellist, et te olete spetsialiseerunud just leidmaks kõige lihtsamat lahendust, odavamat lahendust või on teil näiteks kliendi sihtgrupp see, kes võib-olla oma kodupangast ei taha seda laenu? Autolaenuga võib-olla siis ongi see, et tegelikult ei kaasne mitte mingeid muid lisakulusid selle laenuga, kui siis ainult see laenuleping ja sellest tulenevad intressid. Et näiteks ei kaasne siis kaskokindlustuse kohustust, et kuna liisinguga auto ostes kuulubki ju tegelikult auto esialgu pangale, siis sealt siis kaasneb ka see kaskokindlustuse kohustus, et meie puhul siis selle autolaenu puhul seda kohustust üldse ei olegi. Kindlasti on hea omadus veel see, et meie toote puhul ei ole kohustuslik sissemaks. Klient saab siis selle tehingu sooritada täiesti ilma sissemaksuta. Kuidas praktika näitab, mõnda aega seda teenust ju pakkunud, mida siis ikkagi soetatakse? On need ATV-d, on need mootorad või ikka kipub ikka autole? No eks ta ikka pigem kipub olema ikka auto, et kuna see on selline, eks ole, kõige levinum liikluses osalev vahend, sõiduk, et täpselt nii, auto on ikkagi selline põhiline. Kui inimene nüüd tahab autot soetama hakata, no ma ei tea, toome näiteks võib-olla 6000 eurot, eks ole, ja auto on 13 aastat vana, selle peale ütlevad tavaliselt liisingufirmad, et sorry mees, liiga vana auto. Meie puhul on siis täiesti okei, et tegelikult statistika põhjal ju ongi keskmine selline kasutatud auto hind 6200 eurot ja ta võib-olla see auto ei olegi siis, ta ongi võib-olla seal umbes 10 aastat vana. Et just sellistele klientidele ja sellisele tootele see Bigbanki autolaen ongi mõeldud. Kuidas on lahendatud sellised nüansid, nagu näiteks tavapangaliisingu puhul on mingisugune jääkväärtus, on mingisugune võimalus pärast autot tagastada, kasutusrent, kapitalrent, kuidas see kõik käib? Auto ostu hetkest siis sisuliselt kuulub auto kohe kliendi nimele. Muidugi ta peab selle eelnevalt siis, eks ole, arkis registreerima. Ja see on jällegi üks tugev eelis, et hiljem ei kaasne siis selle auto ümberregistreerimise ja muude toimingute igasuguseid jällegi lisakulusid. Et auto kuulub kohe ostu sooritamisest kliendile ja liisinguga jällegi on sellised nii-öelda piirangud, et kuna jällegi see auto ei kuulu sellel hetkel kliendile, vaid pangale, et meie toote puhul siis seda ei ole ja saab klient siis kohe mugavalt oma autoga teha, mis ta tahab. Võtame teema kokku, kui ikkagi nüüd tulla punkti juurde üks tagasi, et mis on selle Bigbanki autolaenu eelis tavaliisingu juures? Põhilised eelised siis ongi esiteks puuduvad piirangud auto vanusele. Seesama vanuse piir tegelikult laienebki ka kõikvõimalikele uunikumidele või nii-öelda projektiautodele, et see toode on tegelikult ka sellistel puhkudel väga hea. Teiseks kindlasti see, et auto soetamisega ei kaasne erinevad lisakulusid, seal juures siis kaskokindlustus ja nii edasi. Kindlasti, mis ma veel tooksin välja, on tegelikult see, et selle auto soetamise juures võib olla vajalik teatav remont, võib olla vaja seal lisaks osta näiteks autole talverehvid või suverehvid või mis iganes muu vajalik nii-öelda vidin, mis sinna juurde käib. Et ka tegelikult see on võimalik selle sama laenuga ära katta, et lihtsalt võttagi siis kas 1000 võrra või mis iganes summa siis vajalik on rohkem ja saab ka need kulud kaetud. No teeme lõpetuseks ühe näite, et kui ma leian meie tuntud autoportaalist see auto, see maksab 7000 euri. Mis ma tegema pean, et teie kaudu auto kätte saada? Kõige lihtsam on pöörduda meie juurde interneti vahendusel www.bigbank.ee
et sealt on siis koheselt võimalik see laenu taotlus sooritada. Üldiselt me küsime tõenäoliselt inimese konto väljavõtet, et veenduda tema maksevõimes ja ülejäänud küsimus on sellised nii-öelda lihtsad taotlusega kaasnevad küsimused, et seal midagi keerulist enam ei ole. See kõik võtab aega, kui kaua? Arvan, umbes 5 minutiga saate veebikeskkonnas sellega hakkama. Ja vajadusel võite siis pöörduda ka meie kontorisse, mis asub siis Tallinnas Tartu maantee 18 esimesel korrusel. Et leiate meid siit ilusti üles Bigbanka logo alt.